Alors, مساء الخير عليكم الأحباب. Bienvenue avec nous sur notre site Tazouri. Bon, ce soir, nous allons recevoir avec nous deux invités, deux artistes de marque. Bon, c'est Monsieur Milad Salaheddine, réalisateur, scénariste et producteur et fondateur d'une école de théâtre à Constantine. Et avec nous, Madame Mounia Ait Meddour, qui est aussi comédienne et chanteuse. Donc, ce soir, nous allons parler sur le déroulement d'une carrière plutôt artistique en Algérie. Voilà. Donc, on va voir les points positifs et les points négatifs. Voilà, sur l'artiste en général. معنا monsieur صلاح الدين ميلاد. مساء الخير. مساء النور. مساء الخير. Ça va, merci, et vous? Alhamdulillah, bienvenue avec nous sur notre site Tazouri. Voilà, on va critiquer un petit peu et sauver quelques points. Voilà, donc voilà, pour commencer, avant de commencer, l'art en général. Oui. Tout d'abord, tout le monde, tout le monde a besoin de l'art pour vivre heureux. L'art est essentiel. Voilà, donc je vous laisse la parole. En général, l'art est indispensable, l'artiste est indispensable à la société. Comme on dit l'artiste parce qu'elle est jeunesse. تحب تروح تشوف les pièces théâtrales. الناس تحب تعيش كما نقولوا une histoire, suivre un film, voir un film, écouter des chansons, tout simplement être heureux. Donc شنا نشوفوا دركا الوقت أنا فيه aujourd'hui dommage l'art s'est dégradé. Alors, si on peut dire, plus comme avant. C'est vrai, ils n'avaient pas de moyens, mais ils avaient la possibilité, il y avait plein de choses qui faisaient rire les gens, les conseils, les messages, les messages à travers l'écran, avec peu de moyens. Maintenant, avec tout, mais on n'arrive pas à avancer, surtout dans le domaine artistique, qu'il soit chanteur ou comédien ou poète ou artiste peintre, vraiment, tout s'est dégradé. Je voudrais te redonner, monsieur Milad, puisque du moment où vous êtes réalisateur et vous êtes scénariste surtout. Scénariste, هو اللي كما نقولوا يكتب واش يحس كما نقولوا العبد لو عايش في لا سوسيتي surtout en Algérie, je précise bien. Voilà. Bon, مساكم بالخير. اولا يعني انا فرحان بهذه الفرصه السعيده اللي راح تخلينا ندردشوا شويه مع بعضنا باش نحكيو على الحاجه اللي رانا عايشينها ومن طون يعني رانا شويه نسوفريو يعني منها في هذه لا سوسيتي. الفن هو ضروري جدا للحياه طبعا. الفن بكل انواعه وبكل اطيافه، يعني سواء مسرحي سواء سينمائي سواء الغناء سواء لا بانتور، يعني في كل الانواع هذه ضروريه جدا للمجتمع، وكل نوع كيفاش يخدم هذا المجتمع سواء من الناحيه النفسيه او الناحيه الاجتماعيه او من ناحيه الوعي السياسي ولا يعني كلش. يعني طبعا كما كنتي تقولي في زمان مضى، يعني الجزائر احنا في وطن الفن هو نابض فينا، يعني في هذا الشعب، يعني حتى في المراحل اللي كنا فيها في استعمار وفي ظروف يعني قاسية جدا، كان برزوا عندنا يعني فنانين وكانوا يمارسوا يعني هواياتهم وإبداعهم بالإمكانيات البسيطة جدا اللي عندهم. بعد الاستقلال الجزائر طبعا كانت
ولاده في الفن في كل المجالات طبعا، ولكن للاسف ما كانش عندنا سياسه واضحه كيفاش يعني نطوروا هذا الفن بميكانيزمات حديثه اللي تسمح لنا نواكبوا الدول الاخرى. كي نقول الدول الاخرى على الاقل يعني كنا نواكبوا الدول المجاوره فقط، يعني سواء في مش يعني في الابداع، ما نهضرش على الابداع، نهضر على التسيير والتقدم في هذا الفن. يعني الفنان اليوم طبعا يعاني من عراقيل كبيره جدا، لانه في كل المجالات ما عندناش يعني كما قلت استراتيجي اللي تخلي هذه الفنون تتنظم. يعني مثلا ما عندناش قانون تاسيسي للفنان يعني في الجزائر، ما عندناش نقابه مستقله للفنان ولا لتضمن حقوقه وواجباته في نفس الوقت. يعني كي نحكيو على الحقوق لازم نحكيو على الواجبات. يعني مادام ما كانش هذه الميكانيزمات اللي تحدد حقوق وواجبات كل واحد في ضمانه، في فنه، في عمله، في كذا، ما زالت عندنا عشوائيه نوعا ما في تسيير الفن. فوالا. معناتها اللي راك سيناريست، راك تكتب لي سيناريو. بون بارلون نهضروا على الفنانين، سورتو هاد لا جينيراسيون دو فيتور فنانين تاع دوكا. بون الفنانين اللي تاع لي زونسيان، بون جو دوا لو روندر اوماج، نقول لهم ils étaient une école et ils resteront une école parce que هما اللي لازم يوقفوا مع الفنانين تاع دوك اللي راهم جايين تاع المستقبل. رانا نشوفوا الفنان bon, je parle des comédiens, donc après on passe aux chanteurs. Des comédiens, donc les futurs talents, ils ont des capacités, ils ont de grandes compétences, mais malheureusement, ils يهمشوهم، يخلوهم ما يعطلوش ديك la chance d'avancer باش يوريو كيما نقولوا leurs compétences. على بالك راهم عايشين في لا ديبريم تاع لي جون تاع دركا، كان ماشي غير في لو دومين ارتستيك، سي دون tous les domaines. راهم نشوفوا عندهم des compétences mais صح ils ne leur donnent plus cette chance d'avancer. راني نشوف même le casting, il y a un casting, mais moi je préfère de commencer نبدا بلي كيما لي جون اللي داروا ليكول دراماتيك. صح ولا لا؟ اسكو راك من رايي ولا لا؟ راني نشوف راهم يميلوا كيما نقول لك، يشوفوا لا كارور، يشوفوا كيما نقولوا لا بيرسون سي لي ايلونسي او با باش يجوزوها. نو مو جو سوي كونتر. انا نشوف لي كومبيتونس تاع الفنان il est de quoi il est capable, parce que avant كان يديروا ان كاستينغ يعطوهم de l'improvisation. دوكا il y a plus de l'improvisation. C'est de se mettre beau et se mettre devant la caméra, c'est bon, il passe. Est-ce que c'est juste? Les jeunes, ils sont tous déprimés. Bon, c'est juste, mais واش كنت نقول سي لي كونديسيون اللي خلاتنا نوصلوا لهذه الامور. يعني عدم تنظيم القطاع، فهمتيني. بون نولي لك الاول كما قلتي لي على ليكول تاع التياتر. من بين هذه الامور اللي قاعده تصرا هي اللي خلاتنا نفكروا في لا فورماسيون، لانه التكوين مهم جدا للممثل. طبعا لازم تكون الموهبه هي الحاجه الاولى، هذه ما نختلفوش فيها، لانه الفن لازم يكون الفنان لازم يكون عنده موهبه اولا. اسمح لي باسكو لي بيرسون qui ne peuvent qu'être artistes, c'est parce qu'ils ne peuvent être qu'artistes, mais يقدروش يكونوا حاجه اخرى، parce que ces personnes هذوما elles sont faites pour ça. كاين دي جون، كاين دي بيرسون اللي كيما نقولوا مخيرين لهاد الدومين. وي بيان سور. بون مثلا انا قدامك مثلا، انا في الجامعه كنت انايا انجينيور ديتا في الوربانيزم، فهمتيني. يعني ما عنديش قرايتي اللي في الجامعه ما عندهاش علاقه بواش قاعد نخدم درك.
وعمري ما خدمت انجينيور في اليوربانيزم، باسكو كيما قلتي انا ما تخلقتش باش نكون انجينيور، خلقت باش نكون ارتيست. فوالا فوالا بون. موضوع كبير نوليو للتوجه الغلط اللي يوجهونا ليه حتى نلقاو روحنا نقراو في حاجه خاطئه، يعني موضوع كبير يعني هذا موضوع كبير. واش هي باش نوصل لك برك النقطه تاعك باللي راهي صحيحه، يعني كل واحد واش تخلق يعني. بون قلت لك نوليو الحكايه تاع لي كوميديان اي لي طالون اي لي فو طالون. بون هذا الامر صرا بوكو بليس في الاوديو فيزيوال، ما صراش في المسرح، يعني باش نكونوا صريحين. فوالا المسرح ما يقدرش واحد يكذب فيه بزاف، يعني اللي ما عندوش موهبه وما عندوش تكوين ويكون روحه بالتجارب وبكذا ما يقدرش يريزيستي في المسرح. باسكو اسمح لي، لو تياتر توت اي فيفون، توت اي كلير، توت اي فيفون. Voilà. À l'audiovisuel, oui. Non, c'est difficile على الاوديوفيزيوال. المسرح يعني اصعب بكثير من الاوديوفيزيوال، لانه المسرح مباشر، يعني راك فوق الخشبه انت وقدامك الجمهور. ديريكتومون افيك لو بوبليك. فوالا في الاوديوفيزيوال يا دي تكنيك تو اللي يقدروا يعاونوك كي تغلط كي كذا كي كذا، يعني هذا هو اللي خلى يعني هاد الناس يروحوا للاوديوفيزيوال بوكو بليس، باسكو المسرح شويه صعيب عليهم بدون تكوين وبدون كذا. ابسوليومون. فوالا مي علاش وصلنا لهذه الحاله؟ يعني السؤال اللي هنا علاش وصلنا لهذه الحاله؟ هنا لازمنا نوليو لب الموضوع. شكون هما لي بروديكتور اللي يديروا الاوديوفيزيال في الجزائر؟ شكون هي الجهه اللي تنتج الاوديوفيزيال في الجزائر؟ اسكو يا يعني لا شانس الفرص لكافه اقطار الجزائر، ولا راهي متمركزه في منطقه معينه؟ يعني هذو هما الاسئله اللي لازمنا نجاوبوا عليهم باش نقدروا نوصلوا علاه وصلت هذه الحاله. انا نظن بون ماشي نظن، هي واضحه العام والخاص بانه المركزيه استولت على الاوديوفيزيال، بمعنى الاوديوفيزيال كاين غير في العاصمه، سواء من لو ان تي في، سواء من الشركات الخاصه، سواء من كذا سواء من كذا، يعني كل الاموال سواء فيرمي وي سي فيرمي في العاصمه، يعني هذه واضحه للعيان. يعني بكري كانوا كاينين المحطات الجهويه كما مثلا محطه قسنطينه، محطه وهران، محطه بشار، محطه فوالا، وكانوا دي بيجي سبيسيال ليهم، يعني كانوا مستقلين بذاتهم في لي بيجي. يا دي زاني ما على باليش اكزاكت يعني وقتاش، المهم في لي دانيير زاني هادو ولات المركزيه هي كلش، سواء في لي بيجي سواء في كذا سواء في كذا، يعني ما كانش المهام تاع اللي تسمح لهذه المحطات بلا برودكسيون اصلا. يعني هذه المركزيه خلات جماعه معينه هي اللي مستوليه باتم معنى الكلمه على الاوديو فيزيوال. هذه الجماعه عندهم يعني بين قوسين الناس اللي يخدموا معاهم عندهم معارفهم، عندهم كذا عندهم كذا، ولات تسمى الحكايه هي تجاريه واكثر منها فنيه. بروديكتور بون بروديكتور نوليو حكايه بروديكتور اولا اسمح لي قلت ولا تجاريه، الفنان يخدم pour parce que maintenant le danger اسمح لي parce que le danger en tout cas pour l'artiste il cherche le succès le travail commercial plutôt que de privilégier son travail de créateur. C'est vrai parce que maintenant les gens travaillent plus pour de l'argent. شوفي معايا بون الارتيست هو نحب نخليه الحلقه الاخيره في الحكايه هذه، فهمتيني؟ لانه الحلقه اللي لا حول ولا قوه لها في هذه الحكايه، يعني باش نكونوا واضحين، فهمتيني؟ الارتيست ماهوش مخير في الحكايه هذه، ماهوش مخير، يعني كاينه حاجه فريده، يا يخدم يا ما يخدمش، ما عندوش اختيارات. وهذا هو الشيء اللي خلى هذا الدومين تاع الاوديوفيزيوال يطغى بهذا الشكل. بمعنى نوليو حكايه البروديكتور. شكون هو البروديكتور في الجزائر؟ كي نقولوا بروديكتور يعني منتج، يعني هو اللي ينتج العمل،
لان السؤال المطروح اسكو حنا عندنا دي بروديكتور في الجزائر ونو؟ كاين حنا في الجزائر اللي ينتج عامل يعني بشركه تاعو بصواردو بكذا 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 والله نو. فوالا ما عندناش حنا دي بروديكتور في الجزائر، حنا عندنا منفذي انتاج ماشي منتجين. يعني هذه النقطه لازمنا، هذوما النقاط اللي ماهيش واضحه يعني بليز امبورطون فوالا كون دو بريسيزي سورتو. بيان سور انا كي تقول لي منتج في الدول الاخرى هو اللي ما يستنى لا سيفونسيون تاع الدوله، ما يستنى كذا ما يستنى كذا. انا شركه انتاج العام هذا راح ننتج هذا العمل، نخير المخرج اللي نحب ونخير اسمح لي سافيك سي بروبر موين. فوالا سي بروبر موين افيك سي بروبر موين. ما عندناش دي بروديكتور في الجزائر، حنا عندنا منتجين. فوالا حنا عندنا منفذي الانتاج، بمعنى مسلسل دعموا لو ان تي في ولا فوالا بون سبونسور حكايه اخرى، يعني حكايه اخرى في السبونسور. شكون هما لي سبونسور في الجزائر؟ كيفاش يتمد السبونسور؟ فوالا اسكو عندنا ثقافه سبونسورينغ في الجزائر ولا نو؟ فهمتيني؟ نو ما عندناش جوستومون. فوالا تسمى لازمنا حنا مازلنا يعني قاعدين لحد الان كل عام نعاودوا نفس الديسكور، مي ما حبيناش نروحوا للصح، يعني نتسائلوا كل حاجه واش هي واسكو كاينه والله ما كانش. حنا ديما وهذاك البروديكتور وهذاك المخرج وهذاك الفنان وهذاك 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 وهذاك، مي ما حبيناش ندخلوا في حوار جاد كيفاش قاعده تمشي الامور. فوالا قلت لك ما عندناش حنا منتج في الجزائر، كينعود عندنا حنا عندنا منفذ وانتاج. لهنا السؤال على اساس واش يختار مسؤول الانتاج هذا سواء في لو ان تي في ولا كذا ولا كذا شركه الانتاج، على اساس واش؟ انت كي تقول لي مثلا انا مديت فيلم احمد باي للشركه الفلانيه، انا بلا ما نذكروا الاسلام مثلا، والله فيلم بن باديس ولا فيلم زبانه ولا اي فيلم يعني حكومي، كي نقولوا نسمعوا حنايا الفيلم الفلاني عنده 40 مليار مدته. شكون اللي مد 40 مليار؟ هذه سي الدوله اللي مدت 40 مليار هذه، سي با ماهمش دراهم البروديكتور. هنا السؤال المطروح على اي اساس مديت انت هاد لا سيفونسيون بكل لهذا المنتج باش يدير لك هذا العمل؟ على اي اساس؟ واش هي الوظيفه تاعو هو؟ انه فقط مديت له هذه الاموال باش ينفذ لك هذا الانتاج؟ في هذه الحاله هذه الاموال اموال عموميه، اموال عموميه، علاش ما يتندارش كما في كل المشاريع؟ يعني ان نوفر ونعيطوا لكل الشركات وكل الشركات تمد لوفر تاعها كيفاش تقدر تسير هذا الواحد ونخيروا على هذا الاساس. ماشي نديروا ابل هاك هذا مدينا للشركه هذه، هذا مدينا لهذا، هذا مدينا لهذا، هذا مدينا لهذا، بمعنى بقات محصوره. Donc, c'est à vous de créer cette association concernant le budget, voilà, votre travail pour avec vos propres moyens. Je suis à l'aise parce que même le problème, ce qui se pose, donc, quand même, il y a des artistes et des Voilà, justement, يعني جايك وحده بوحده. دركا هادو الناس هادو اللي استولاو على السمع البصري في الجزائر، هما ما يخافوا على والو، هما مخاسرين لا صوارد لا كذا سي الاموال تاع البيلك يعني. اسمح لي، même le contrat de travail il n'existe plus. Même le contrat de travail qui m'نقولوا noir sur blanc ما عادوش يديروا لهم de contrat. Il y a plus de contrat comme ça. اللي هو كي يحب يقدر يخلصوا كي ما يقدرش ما يخلصوش. وعلاش؟ هذه تولي الارتيست هذه، فهمتيني؟ هذه تولي انا مثلا انا كشخص خدمت في دو برودكسيون في دو فايتون، في مسلسل طوق النار وفي مسلسل بن باديس، مي خدمت بالكونترا، عندي الكونترا تاعي، عندي كلش. درك هذه تولي الارتيست اللي ما يحفظش حقوقه في الاول واللي يخدم
هكاك بالكلمه فقط يقول لك انا نقبل برك، يعودوا ما يعيطوليش والله كذا والله كذا. فوالا فوالا هذه تولي شخصيه. اسمح لي، كاين اللي صرات لهم، كاين اللي قبلوهم قالوا لهم غدوه نعطيكم كونترا تسنيو، يجيب لهم نهار بنهار ايزاتون مساكين لوغ كونترا، اي لوغ فون كونفيونس، سي اون كيسيون دو كونفيونس كيما نقولوا ان كونترا مورال بيناتهم، سي ان كونترا مورال. فوالا يقول له على يومين ندير لك كونترا، هو يكمل ماذا به يخدم سي نورمال باسكو لارتيست لو كان ما يخرج لك خدمه ما عندوش منين يجيب دراهم، ما عندوش منين يربح، او ميم طون هو ما يحوش، هو بلوس دو لارجون بلوس كو الشهره. دونك هما كيس كي فون اي بروفيت. كاين بزاف لي زارتيست الممثلين اللي راهم ديبريمي، كاين اللي راهم مريض، كاين اللي راهو هبل، كاين اللي راهم دون ان ايتا كريتيك. الوغ احنا دوموند كيفاش نقولوا on doit trouver une solution, on doit lancer un appel, on doit lancer كيما نقولوا donner une solution, faire appel à tout كيما نقولوا aux producteurs de trouver une solution pour ça. C'est ou bien de travailler les contrats ou bien on arrête tout. فوالا هذه انا كي بديت نقول لك، قلت لك احنا ما نقدروش نوصلوا لتنظيم هذا الفن بدون انشاء القانون التاسيسي للفنان ونقابه مستقله للفنان. وهذا الشيء بكل اللي قاعدين نهضروا فيه من الصباح يولي للنقطه هذه الامور مهمه النقابه. يعني دركا في مصر مثلا ولا في سوريا، نسميه غير البلدان اللي قدامنا برك، ما نروحوش لاوروبا والامريكا اللي فاتونا بزاف، يعني نسميو هادو برك اللي قدامنا برك. في مصر مثلا ولا في سوريا ولا في تونس عندهم نقابه مستقله اللي هي تحفظ هذه الحقوق. يعني ما كانش فنان يضيع حقه لانه عنده نقابه وراه. احنا ما عندناش نقابه سي بور سا تبقى الامور هكا، يعني يوليو مشاكل شخصيه ما بين فنان وبرودكتور، ما بين فنان ومسؤول، ما بين كذا وما بين كذا. ما قدرناش حطمت الفنانين. هنا كاين بزاف فنانين تحطموا بهذا الشيء. كان في دوكا مع كيما دوكا الوقت اللي حقنا دوكا افيك لو كونفينمون راك تشوفوا شنو صاري. ميم ils ont même pas eu leur droit de كيما نقولوا لي droits تاعهم. il y a pas de droit, voilà. Donc c'est vraiment c'est dommage, hein, c'est bien dommage. Oui, c'est dommage. Mais الفنان دركا في الجزائر لازم ثاني يعرف باللي راهو. اسمح لي Milad, on aimerait donner la parole à Mounia qui nous attend. Mounia, اسمح لي monsieur Milad, donc نعاود نولي لك justement. Mounia, madame Mounia عيت من الدور. مساء الخير مونيا. مساء الخير عليكم. اهلا. واش راكي مونيا؟ واش راكي مع كونفينمون؟ كونفيني. Parce qu'on a beaucoup de choses à faire, on espère toujours. Exactement. Le confinement nous a permis de se connaître, en plus de connaître les autres encore plus. En plus de donner de nous, élargir nos capacités, travailler, voir des points plus intéressants, faire beaucoup de belles choses. Hein. C'est vrai. C'est le temps à la réflexion. Non seulement la réflexion pour avancer, mais aussi repenser les choses qui fait d'arnahum. Où est-ce qu'on a fait juste, qu'est-ce qu'on a raté. C'est toujours pour continuer le processus de travail. Et je crois c'est que quand on travaille, des fois, on n'a pas le temps de se poser. Mais qui déjà ça, on appelle ça un confinement volontaire entre nous, hein, parce qu'il n'y a pas de confinement, il y a un couvre-feu. Il y a un couvre-feu, voilà, si on peut dire, voilà. Donc, oui, les moments en arrêt, oui, pour voir des choses. Le temps pour penser profondément les choses, et je pense que la période, si, par contre, on a eu le temps. Voilà. Oui, c'est vrai ce qu'on disait. Je compte n'hki donc مع monsieur Milad Salah Eddine concernant l'artiste en général. Bon, l'artiste, vu les comédiens, je parle des comédiens. Maintenant, je parle avec vous concernant les chanteurs. C'est vrai, maintenant, c'est l'artiste et comment il est moins considéré. Voilà, aujourd'hui, à nos jours, qui m'ont c'est vrai. Donc, il n'est pas, la concurrence. Ça, on peut dire, il y a trop de concurrence entre les artistes. Voilà. Donc, qui m'ont le meilleur gagne.
Non, pas le meilleur. Oui. Justement, pas le meilleur. Ils disent au moins le meilleur gagne. Si c'était le meilleur qui gagnait, معليش, c'est de bonne guerre. Si vraiment c'est une affaire de concurrence. Et encore, j'aime pas employer des mots comme ça, des mots de violence dans un univers aussi pacifiste. في بلادنا, il n'y a pas que l'artiste qui تهمش. في بلادنا, j'étais en train de penser à ça, où l'Algérie, où le peuple algérien devenir comme ça. يقول لك un pays qui n'a pas de culture, un pays où la culture n'a pas la place qu'elle mérite. C'est ce qu'on appelle شعب متخلف. C'est ce qu'on appelle بلد متخلف. ويقعد متخلف. On a beau construire des écoles, des universités et tout ça, mais tant que le peuple مشبعش la culture, مشبعش, il n'a pas accès à la culture, et on restera toujours rétrograde. Oui. Parce que maintenant, on peut dire tout le monde, bon, moi, on parle des artistes parce que notre rencontre, c'est de parler sur les artistes. Maintenant, ce que je vois, les artistes, l'artiste ne se sent plus soutenu ni par la société, ni même parfois par ses proches. Du tout. L'artiste est seul. Exact. Seul et isolé. Il n'est pas soutenu parce que donc monsieur Milat يهضر la politique c'est l'État, c'est la capitale qui a les fonds, c'est la capitale qui a les entreprises et tout. Ça a fait que la culture a toujours été assistée. Donc ils voulaient nous imposer dans l'idée, être dans un système de marché artistique, de faire des choses à titre privé. Le problème, c'est qu'on n'a pas, les mécanismes ne sont pas installés chez nous. Donc, on ne peut pas. On a beau faire, il y a toujours des obstacles. Tu as dit une étape, une deuxième étape, il y a le fameux obstacle qui est là, tout ce qui est loi et réglementation pour faire les choses. Ça, quelqu'un de privé comme ça qui voudrait faire des choses, il va se retrouver face à ces obstacles. C'est pour ça que le meilleur gagne, ou là, par exemple, ces fameux comédiens issus de l'école dramatique et tout ça, en fait, il faut être dans les bons cercles. Il faut être dans les bons cercles. Donc, c'est des affinités, c'est le degré de rapprochement des décideurs, des gens qui détiennent les projets. C'est comme ça que ça marche. Parce qu'il y a beaucoup de comédiens, ils sont arrivés une fois, deux fois, mais ils n'ont pas fait long feu. Pourquoi? Parce qu'ils ne cadrent pas dans le système un petit peu. Voilà, parce que ils tendent vers un travail artistique, alors que ce que demande l'audiovisuel, et entre guillemets, quand on dit audiovisuel, on parle réellement des sitcoms, des productions pour Ramadan. Parce que toute l'année, elle est animée par ça. Il n'y a eu aucune production rare. Donc, alors que c'est faux. Quand on dit l'audiovisuel, c'est durant l'année. C'est parce que les gens ont besoin de se distraire. Bien sûr. Et en regardant la télévision, en suivant un film, un beau film, en regardant une sitcom, en écoutant une chanson, en suivant, en regardant un film documentaire, des émissions, parce que c'est important, c'est durant l'année. Allège rien que pendant le mois du Ramadan, alors que c'est faux. S'ils doivent produire, parce que moi je vois toute une production, les producteurs produisent que pendant les mois du Ramadan, moi je suis contre. Les 20 productions alors on n'aura même pas le temps de suivre et d'apprécier ce qui se passe à la télé. Exactement. En plus de ça, c'est en termes de timing aussi. Il faut voir le timing, le temps qu'ils ont pour réaliser tout ce qu'on voit là pendant Ramadan. Donc, il y a beaucoup de contraintes, il faut être rapide et efficace, et voilà, c'est un truc destiné à la consommation immédiate. Ce n'est pas pour faire vivre. En fait, il n'y a pas l'idée d'investissement. Il y a un truc qui est faux. J'investis tant d'argent dans un truc, il faut qu'il me fasse un retour d'investissement. Nous, on produit un système de commande. C'est comme dans les théâtres aussi. C'était un système de commande. On talou une pièce, ça bouffe un budget. Après, on nous fait des contrats pour dire représentation. Mais est-ce que
est-ce que c'est censé? Ce n'est pas censé. Ouais. Et pourtant, les billets pour le théâtre, ils sont vraiment à presque rien. Ils étaient à 100, 200, 300 dinars. Voilà. Mais j'investis sur une pièce, il faut que je lui fasse un plan de tournée, il faut qu'elle fasse une tournée nationale, qu'elle aille visiter toutes les villes. Il faut qu'elle fasse du bruit, voilà, des affiches, des médias qui en parlent, voilà, parce que le théâtre n'est pas médiatisé. Le théâtre n'est pas médiatisé, il ne passe jamais à la télé. Sauf rien qui est médiatisé. Tout est clôturé. Voilà. Non, c'est Muqtatafat min al-Mehrajan. C'est juste le reportage pendant les infos et puis voilà. Ça s'arrête à ça. Et en plus, la société, bon, comme la plupart des artistes sont critiqués, sont peu par leur entourage. Bon, je ne parle pas de l'entourage, je parle de tous. Voilà, parce qu'ils critiquent et qu'ils disent, voilà, ils ne savent pas travailler, ils n'ont rien, ils n'ont rien donné, il n'a pas une belle voix, il n'a pas… Eh bien, ça déprime l'artiste, voilà. Donc, moi, je suis d'accord pour quelques-uns, c'est vrai, pourquoi j'ai dit à M. Milad, il faut qu'il y ait un bon casting, il faut qu'il y ait, لازم الواحد كيما نقولوا يغرب البيان باش يقدر يحط الناس في بلايصهم سي با on ne peut pas donner un avion à un infirmier, quand même, on ne peut pas donner un patient à un commerçant. Il faut savoir الواحد لازم يعرف كيفاش يوضب الامور سي با انا عايشين كيما نقولوا انا عايشين دو لانارشي دوك اللي يجي من هبه ودبه يقول لك انا ممثل من هبه ودبه يقول لك انا برودكتور من هبه ودبه يقول لك انا رياليزاتور من هبه ودبه يقول لك انا chanteur alors que c'est faux nul n'est à sa place non je critique pas mais c'est la vérité راهو كل واحد يجي يقول لك انا وانا بلاصه alors que non mais il y a des formations. Moi, je vais dénoncer aussi une chose, je vais vous le dire. Quand on parle, on dit souvent c'est la politique de l'État, c'est comme ça, c'est les administrations qui imposent ça. Mais je suis désolée, nous sommes tous dans le métier, on a vu comment les choses se passaient. Ce copinage, faire du social comme ça dans un métier, rien ne nous appartient dans la culture. Il faut qu'on se le dise. C'est vrai que c'est l'argent du contribuable. Nous faisons partie du peuple et de la société. Nous aussi, nous sommes des citoyens et tout, mais c'est de l'argent qui transite par nous. Voilà, ce ne sont que des investissements pour qu'on puisse faire des choses valables, utiles, et après, il faut qu'il y ait un retour d'investissement. Sauf qu'on a vu que finalement, c'est vrai, on voit, moi je le dis, je n'ai pas peur de le dire parce que c'est le non-dit, mais je le dis qu'est-ce qu'est l'Europe. تلقى حبابو تلقى هذا شيف دوركستر يجيب حبابو تلقى هذا ديريكتور يجيب حبابو عدت بيناتهم كيما يقول لك زيتنا في دقيقنا. Oui, et nous on est dans le projet et on voit les choses se passer. Oui. Et pourtant il y a des comédiens diplômés, il y a des comédiens autodidactes avec un grand talent, mais ils voient comme ça les rôles passer. La pièce devient autre chose alors que le scénario disait ça, mais après on se retrouve dans ça parce qu'il y a des affinités. Tout ça, on le vit, comme ailleurs dans le monde, dans le milieu culturel, mais sauf que en Algérie, on se tait. Il y a beaucoup de silence. Voilà, parce que c'est pas vraiment que le meilleur gagne. C'est devenu de la survie. Même les artistes qui font ça juste parce que c'est devenu je travaille pour gagner de l'argent pour vivre. Je travaille pour gagner de l'argent pour vivre. Ce n'est pas de l'art, c'est du commerce. C'est du commerce et c'est faux. Malheureusement. Et parce qu'on doit dire que l'artiste aussi gagne de l'argent difficilement. Hein. Facilement aussi, très difficilement, plus que tout le monde. Parce qu'il bon, c'est vrai, on aimerait bien préciser ce point parce qu'il y a des gens qui disent, voilà, n'importe qui peut se mettre en face de la caméra alors que c'est faux. Non, pour donner, pour transmettre un message, pour réussir le rôle, le personnage, il faut vraiment être capable. Il faut vraiment le faire parce que pour واحد اللي يقعد كيما نقول لكم بلوس راه يتعب باش يديروا هذيك l'accent il doit la refaire pendant 10 ou 15 fois.
Je sais ce que c'est parce que moi aussi, je suis du domaine et je sais ce que c'est. Ils disent, les gens pensent maintenant que notre société, ما راهيش كما نقولوا مستعرفة بمهنة تاع الفنان. C'est comme un peu partout. Bon, c'est dans le monde entier. Parce qu'il dit, c'est toujours point d'exclamation. Il pose la question, non, pourquoi être artiste? Il vaut mieux choisir autre chose, faire autre chose. Pourquoi être artiste, c'est un métier? Moi, j'aimerais dire aux gens que être artiste, c'est un métier. C'est pas une passion. Parce que la plupart des gens prennent pour de l'art pour une passion. Alors que c'est faux. Qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que vous êtes de mon avis? Monsieur Millet, pardon, Monsieur Millet, Salah Eddine, كاين الناس اللي راهي تقول le métier d'un artiste, c'est une passion. Moi, je suis contre. Pour moi, c'est un métier. Je vous perds, pardon. Je vous perds là. Je vais recliquer sur le lien. Je vous ai perdu. Allô? Oui, نسمع فيك Monsieur Millet. بون هذا القضيه يعني خاصه في الجزائر هما يقولوا كاين يعني اونتر ان كوميديا بروفيسيونيل اي كوميديان اماتور. يعني هنايا كانت اللعبه، يعني يلعبوا اونتر يعني الهواة والمحترفين. بصح انا ديما نحب نطرح السؤال من الجوهر تاعو، يعني واش معناتها محترف في الجزائر؟ واش معناتها فنان محترف وفنان غير محترف؟ يعني في هذا لو مو تكنيك، محترف هو انه انسان يعمل باش يخلص على هذا العمل، يعني ما يخدمش حاجه باطل. هذا هو الانسان المحترف، يعني هذا هو لو ميتي تاعو، هذه خدمته. يعني فنان محترف ما تلقايهش يخدم خدمه اخرى، تلقايه فنان وفقط، يعني تلقايه ممثل وفقط، والله مغني وفقط، والله رسام وفقط. هذا هو المحترف. ما كانش فرق بيناتهم في الموهبه، يعني ممكن فنان ماهوش محترف ولكن موهوب جدا، بصح هو اختار في حياته مهنه اخرى وخلى هذا الفن يعني كهوايه يمارسها في وقت فراغه، ولا في وقت اللي يحبه هو، ولا كذا ولا كذا. هنا اللي اختلطت الامور. يعني في الجزائر ولاو ما يفرقوش ما بين فنان محترف وغير محترف. يعني تلقاي مثلا في لي فايتون كيما كنتي تقولي والله كذا، يجيبوا لك وجوه اللي ما عندوش علاقه اصلا بالفن، ويعطي له رول ويعطي له كاشي ويعطي له كذا. بار كونتر هذاك الفنان المحترف يلعب بكل هو يستنى في فرصه باش يخدم ما يخدمش. هنا اللي تصرى له هو، وهذه بكل غياب كما قلت لك نقابه اللي تضبط هذه الامور. يعني في الدول الاخرى، يعني مثلا نهزوا مصر برك مثلا، كاين فنان والله غير نسيت اسمه ما نحفظش اساميهم، يعني هو ستان كوميديان، من بعد دار حفله غنى. النقابه حبست هذا الحفل، حبسته بكل بساطه، قالت له انت البروفيسيون تاعك ماكش مغني، انت راك كوميديان. على اي اساس درت هذه الحفله وغنيت سون اوتوريزاسيون تاع النقابه؟ فهمتينا احنا واش خاصنا في الجزائر؟ هذه هي يعني لازم كون ما تعودش يعني ميكانيزمات كما كانت تقول الاخت مونيا اللي تضبط بقوانين هذه الامور. احنا مانيش رايحين نوصلوا لحلول، هذه وحده. لا دوزيام دي شوز، الفنان في الجزائر يعني احنا ما بين الحقبه اللي عاشوها يعني ابائنا بون اللي هنا وراء الاستقلال، كي نقول لك الحقبه اللي عاشها عبد القادر علوله ومجوبي وسيرات بومدين وكذا، وهذه الحقبه ماشي كيف من ناحيه الماده، نحكيو على ماديين، لانه هما ناضوا في المسارح كما تاسست، كانت مسارح تاع الدوله وتابعه للدوله فاصون مازال تابعه للدوله، ولكن هما كانوا دي سالاريي. يعني الفنان كان سالاري، عنده ان باي فوالا، عنده شهريه كما نقولوا بالدارجه، كل شهر عنده باي فيكس تاعو. يعني هذا القانون بداو ينحيو فيه نهار جو بونس في زمان خليده تومي، قالت لك نو الفنان الفو يكون ليبر، الفو يكون كذا، الفو با نقيدوه بصالير. الفنان من حقه يخدم اليوم في قسنطينه، غدوه يخدم في بجايه، غير غدوه يخدم في كذا. اوني داكور في البرانسيب، اللي ماذا بينا الفنان يكون ليبر، مي
حنا يفو با نستوردوا القوانين من لوروب، مي ما نكونوش عندنا الميكانيزمات تاع لوروب، لانه حقيقه في لوروب ما كانش فنان سالاري، هما بكل يخدموا سي كاش وسي كذا، مي عندهم حقوق هما اللي تضمن لهم. مثلا فنان خدم عام ما جاتوش خدمه في العام اللي وراه، عنده صالير خفيف اللي يضمن له باش يعيش في هذاك العام اللي ما خدموش. بار كونتر حنايا يقول لك بون تخدم بالكاشي وكذا، اوني داكور بور لو برانسيب بيان سور، نزيد نعاودها، مي اسكو عندك انت المشاريع الكافيه اللي رايحه تضمن لهذا الفنان الديمومه في العمل؟ اسكو عندك انت الفرص المتكافئه اللي راح تضمن لهذا الفنان الديمومه في العمل؟ اسكو هذه المشاريع تاعك موجهه حقيقه يعني للفنانين الحقيقيين، والله من هب ودب كما كنتي تجي تقولي يقدر ينافس هذا الفنان مش في الابداع والله في كذا والله في كذا، وانما في الفرصه، يعني الفرصه هذا الصراع الهوة اللي خلات الفنانين يكونوا يعني نحشموا حتى نقولوها يعني في هذه البلاد، يكونوا يعني وصلوا حتى كاينين فنانين وصلوا للفقر، يعني معدمين ماديا، يعني حتى في المسارح. يعني هاك خدمت مسرحيه العام هذا، ومن بعد يعني كيفاش تصوروا يعني الكوميديا خدم في مسرحيه، يعني شحال يدي يعني في هذه المسرحيه يعني ماديا، يعني اسكو تقدر تعيشوا قداه تقدر تعيشوا؟ يعني هو الكوميديا زعما المخير يخدم سيدي مسرحيه في العام، في مسرح سيدي. Franchement, ما نكذبش عليك, sincèrement, moi je suis pour le revenu universel. Franchement, je suis pour le revenu universel pour l'artiste. Cela aiderait l'artiste considérablement de vivre dans la dignité. Parce que sans le revenu, c'est pour un finan. Franchement, le وقت اللي انا فيه c'est triste. C'est triste. باسكو راهو يعاني الفنان اونتر نو، راهو يعاني بزاف الفنانين، راهم يعاني كي سوا قلت لك شونتور، وراهي معنا منيا كي سوا شونتور وكوميديان وبويت وارتيست بانتر، راهم يعانيو بالبزاف. لازم كيما نقولوا il est pris en considération. Il est temps de prendre la situation de l'artiste en considération. باسكو الفنان كيما نقولوا راهو هو كلش كي نعودوا للصح. باسكو بلا فنان لي جون ما تقدر تروح تعيش، les gens ne sont pas heureux parce qu'on ne peut pas vivre sans l'art. Qui nous doit dire à tout le monde, on ne peut pas vivre sans l'art. Bla l'art qui m'a dit bla film, واحد ما يقدر يعيش بلا film. Déjà on est tous artistes. صح ولا لا؟ on est tous artistes. كل واحد عنده كيما نقولوا هذيك موهبه تاعو صغيره يبينها، كاين اللي يقدر يكري دي شوز. il suffit de créer quelque chose, déjà c'est un artiste. il le vend déjà, il devient quelqu'un كيما نقولوا connu. الناس كاع تجي لي مورد تحوس تهضر معاه وتحوس واش دار كيفاش لحق لهذا الشيء. مي حنا عندنا في بلادنا الارتيست مكسر محطم كون لو في او با، راهو محطم كيما تاع لي جون كيما كنعودوا دوكا نجي نهضروا كيما ريسامون اونتر نو كيما كان دي جون هذوما لي فيتور تالون ما مش عاطينهم كاع لا شانس دافونسي. ما جون كوني دي فيتور، جي ديسكوتي معاهم وشفت الموهبه تاعهم. فرانشمون هذوما لو كانوا يروحوا للخارج يرفدوهم ما يزيدوش كاع هما ما يخلوهمش يعاودوا يوليو. علاش انت راك هنا كيما نقولوا راك ناسيهم. Ils sont carrément écartés. C'est normal qu'ils deviennent déprimés, ils deviennent nerveux, يميلوا الحاجه اللي ماشي مليحه. كيما نقولوا كيفاش ان ارتيست ان جين كي ان دون لار تخليه يروح تخليه يتهمش الحاجه اللي ماشي مليحه. نو جو با داكور، جو كونت بيان او كونترير. لازم نتوما اللي تعاودوا تجبدوا لكم. j'aimerais bien avoir des conseils avec des jeunes, les conseiller, les soutenir, les encourager surtout. لازم نشجعوهم. كيفاش تشجعوهم؟ كيفاش je sais pas, il faut qu'il y ait un moyen pour ça. Oui, bon, à mon expérience هنا مثلا اسمح لي récemment واحد قتل روحه باسكو كان مهمش. C'est un jeune talent qui الناس قاعدة عليه, il était vraiment très doué. الحق وين قتل روحه. C'est grave et c'est tellement triste hein.
بيان سور وي بيان سور وي بون كيما قلت لك حنايا بون قاعدين نهضروا نفرغوا في قلوبنا كيما قالت منيا مي ماناش مطبقين يدينا يعني رانا اون ايسي باش نديروا لو ماكس باش كيما قلتي باش نحاولوا كيفاش نحتضنوا هذه المواهب. مثلا انا في قسنطينه انا جي كري نيكول دو تياتر عندها دركا عامين فيها دركا فوالا فيها 90 شاب ما بين 7 سنين حتى 30 سنه يعني بين انيشيتيف وي فوالا يعني كاين لي زونفون من 7 سنين حتى ل 12 13 الاشبال ما بين 13 حتى ل 17 اي لي زادولت ما بين 18 حتى ل 30 سنه. هذا لا فورماسيون فيها 3 زون اللي يتعلموا فيها يعني التمثيل المحترف يعني باش نخرجوا بعد 3 سنوات جيل محترف في التمثيل. يعني رانا قاعدين نخدموا على هذه هكذا فوالا برغم بيان سور الصعوبات وكذا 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 مي بصح لازمنا نهضروا ولازمنا نغيروا باسكو هادو ايماجيني في مدينه يخرجوا لك 90 طالون في بارتير دو 3 زون مي يلقاو هاد المشاكل اللي رانا عايشينها حنا يعني واللي كذا واللي كذا. هذه ثاني شويه مؤلمه يعني فهمتيني باش واحد دركا يقرا ويتعلم وكذا ويحلم وكذا ومن بعد يخرج يلقى هذه الظروف. انا ما نتمناها لهمش يعني سي بور سا حنا قاعدين نهضروا باش نغيروا الموجب. يعني ماذا بينا يكون عندنا قانون تأسيسي للفنان في الجزائر يحفظ لنا حقوقنا. ماذا بينا تكون عندنا نقابة مستقلة لتحمي حقوقنا وتخلينا نديروا واجباتنا كما ينبغي. النقابة هي اللي تاخذ دور تاعها كبير في هذا الشيء. بيان سور فوالا هي النقطة كما قالت منيا قبيل البريفي بون نقطة مهمة جدا. ولكن المشكل احنا البريفي باش يكون سوسيتي بريفي سوا في الاوديو فيزيوال ولا في الغناء ولا في كذا ولا في كذا سي ديفيسيل لانه ما عندناش الميكانيزمات اللي باش نمارسوا المهام تاعنا كخواص. مثلا نعطيك مثال مثلا بروديكتور يدير فيلم سينماتوغرافيك اسيدي انا بروديكتور اسيدي وعندي الصوار اسيدي ما نحتاجش الدوله درت فيلم ب 2 3 4 مليار اسيدي داكور خلصت الفيلم سلكت لي كوميديان رياليزاتور بون سلكت كلش سقام لي في 4 مليار. لهنا السؤال كيفاش نرد انا ال 4 مليار هذه؟ هاو السؤال المطروح كيفاش نرد؟ داكور سيدي ما نحتاجش الدوله سيدي داكور علاه ديما نعولوا على الدوله حنا وكذا ومن الاغنيه هذيك داكور سيدي ماناش حابين نعولوا على الدوله سيدي داكور سيدي هاني عندي انايا ودرت هذا الفيلم. السؤال لهنا كيفاش نرد سواردي؟ الجواب انه ما عندناش قاعه سينما وحده محلوله في الجزائر. ما كاينش سينما وي سي باسي اون فيمي ديبي دي زاني محمد بوعمار الله يرحمه. هذه الاشكاليه من لي زاني نوار وهي مطروحه. علاش القاعات تاع السينما مغلوقه؟ حلوا لنا حنا في قسنطينه لهنا كانوا عندنا كي نقول لك من وراء الاستقلال كانوا عندنا فوق 40 قاعه سينما فوق 40 قاعه فوق 40. هنا في التسعينات بقاو واحد 7. اليوم صفر قاعه ما كان حتى ولا قاعه محلوله. قدام خاطر انا هضروا قدام كذا حلوا لنا القاعات والو وفي كل الولايات بيان سور مي بار كونتر كون جاوا سيدي في كل ولايه فقط في كل ولايه. وحنا الحمد لله عندنا يعطيك الصحه يعني كان اون سال وحده فوالا. انا كوم ان بروديكتور نقدر نقول لك نخدم بريفي نروح نسوق العمل تاعي. انا في 48 ولايه اليوم نعرض 3 بروجيكسيون في قسنطينه غدوه في بجايه غير غدوه في اضرار كذا ونمشي ندخل صواردي. كي ندخل صواردي وينجح لي الواحد بيان سور نزيد ندير نوتر بروجي. مي بصح لهنا السؤال كيفاش راح يخدم هذا البريفي والقاعات مقفوله؟ Soit tout le monde est capable de donner, mais le point d'interrogation restera toujours à la fin. نفس الشيء بالنسبه لي يغني نفس الشيء بيان سور واحد يغني يا سيدي وكذا وعنده جروب ودار له بوز وكذا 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 اسيدي ما نسحقش سيفونسيون اسيدي ندير الحفله تاعي وندخل بلا بيتري.
السؤال وين يدير الحفله تاعو؟ القاعات بكل تابعه للدوله. هنا الدوله هنا وي الكونتراديكسيون وين هي دركا؟ الدوله كتعطيك سيفونسيون نتايا كشونتور في القاعه هذيك تديرها باطل، بصح كون دير بصواردك تكريها لك وي بيان سور. التناقض كبير. كيفاش انا اللي خدمت بصواردي ما تدعمنيش بقاعه، وهذاك اللي انت اللي مديت له الصوارد باش دار السبيكتاكل تاعو كذا من زيد تمدوا القاعه باطل. هي فوالا كما نقولوا حنايا كما الدوله تاعنا قادره تدعم كما نقولوا des gens du domaine parce que لازم ندعمهم كما نقولوا le cinéma s'ils veulent vraiment que le cinéma algérien avance comme tous les comme un peu partout. mais هنايا كما نقولوا راهي دايره كما وصايين بزاف العراقيل في les films cinématographiques. On n'entend plus par voilà, film cinématographique en Algérie. C'est dommage parce que ce qui relève le pays aussi. Parce que quand on dit un film cinéma, ça parle de l'Algérie. Ça représente l'Algérie. Si on veut. Ça, bien sûr. Mais la question qui se pose, ماشي الدولة قادرة تدعم. non الدولة راهي تدعم. الدولار راهي يدعم يعني الفن في الجزائر. دعمت كما نقول في القاعات كما نقولوا دي سال elle vous ouvre des salles ثم راكم تخدموا بدرهمكم يا سيدي يا لو كان elle vous كما نقولوا elle vous offre elle vous aide sur les salles. راك تقول بلي تقدر تخدم بدرهمك بصح ما عندكش وين تجوز pour faire de l'avant-première pour faire des débats et tout. C'est important d'avoir une salle. C'est la chose la plus importante. ان شاء الله ان شاء الله يسمعوه كما ياخذوه en considération. فوالا باسكو البروبليم وينو الدوله راهي تدعم. الدوله راهي تمد في صوارد للمسارح والدوله راهي تمد وراهي تدير وكذا مي بصح ما كانش mais non plus comme avant parce que on n'entend plus parler par des pièces théâtrales. Je suis désolée parce qu'on n'entend plus parler. C'est vraiment très rarement oui نسمعوا une pièce théâtrale parce que زمان il y avait beaucoup de pièces de théâtre qui passaient كانوا يجوزوا des pièces théâtrales. Mais maintenant c'est parti en fumée. On entend par des courts-métrages, par des feuilletons, et puis même les feuilletons ça commence à diminuer. Mais les pièces théâtrales, les pièces de théâtre plutôt, c'est parti depuis on peut dire, ça fait 6 ans ou 7 ans justement les pièces de théâtre. Hein, Mounia? مع انه يعني المسرحيات بكل راهي مصوره وعندها الحقوق يعني تاع البث في التلفزيون، ولكن يبقى السؤال مطروح علاش التلفزيون ما يبثش هذه المسرحيات اللي هو شراها في المسارح. فهمتيني؟ Il n'y a pas d'écho aussi. Voilà. Parce qu'il y a une pièce de théâtre de tel jour, à telle heure, tel endroit. Mais qu'est-ce que je vous perds, à chaque fois je vous perds, je reclique sur le lien pour revenir. Reviens, Mounia. Les pièces de théâtre, justement. Mounia, avec nous. Mounia. Elle est partie, راحت. Mounia. هذه معليش نخليهم باه تعرف تهضر وقيله تبحرت مونيا راحت. وي بيان سور معليش نكملوا وي قلت لك هذه نهضروا على بيس تhéâtre monsieur Milad. C'est vrai avant il y avait des affiches, il y avait les cours, les gens parlaient de pièces théâtrales 15 jours قبل ما تبدا نسمعوا بلي بريباراتيف راهم يوجدوا في تال بياس كيما انا نشوف على لا بيس دي تhéâtre ça remonte à 15 ans. انت خويا plutôt à 25 ans à 25 ans ولا 26 ans 28 ans انت خويا وانا شكون. Elle a fait du bruit هذيك ça m'a marqué هذيك la pièce de théâtre ولا تعرفها ولا سمعت انت خويا وانا مع دليل حليل بون هكا كيما نقولوا انا كنت في عمري 10 سنين في هذه. لا نعم قلت لك انا في هذه كنت في عمري 10 سنين ما نشفاش عليها. انت خويا وانا شكون مدام أسلحة فطومة الله يذكرها بالخير، مدام دليلة حليلو الله يذكرهم بالخير. اي بي يافي خالد بن عيسى اوسي. خالد بن عيسى وي يا حسرة وين راهم هاد لي زونسيان on les voit plus sur dommage franchement كيما نقولوا تغلق عليهم كلش ما نجمش نسمعوا بهم. ميم هاد لي جون ارتيست ما يعرفوش لي زونسيان ما يعرفوهمش كامل. quelques-uns qui m'a bon peut dire
qui m'a Madame Behia Rachdi peuvent la connaître parce que mais elle fait le Médan, qui m'a des réalisateurs, les cinéastes, on avait des cinéastes, on n'avait pas de réalisateurs qui n'ont de ça. On avait des cinéastes, vraiment, ils étaient à la hauteur. Hein. Mohamed Bouammari, Monsieur Laskri, il y a Monsieur Ahmed Rachdi, il y a aussi Kayena, Allah Yibarak li. Donc, quand même, de temps en temps, on doit rendre hommage à ces grandes personnes. Oui, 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 c'est vrai, oui. Bien sûr, هذه تولي بكل الميديا يعني باسكو الميديا هي اللي لازم همشت كاع الناس الناس كاع تهمشت واش بيهم ni les futurs talents ni les anciens talents ni il y a plus rien il y a tout est bloqué maintenant on voit que tout est bloqué surtout dans le domaine artistique hein. Et bien sûr ايه باسكو هذه بكل تولي الميديا مثلا بكري كان هنا بون مش بكري كان لازم يخدموا لازم يلعبوا دور تاعهم ايت بالدور منيا راكي معنا vous êtes avec nous Oui, ça y est, là maintenant. Ça fait... Voilà, les retrouvailles. Voilà. C'est bon. C'est bon. Alors, on parlait des pièces de théâtre, Mounia. Alors, qui t'sm'i fiha? Je sais pas quoi faire. Avec مصباح راني ندور في الدار نروح لهنا. La connexion, je sais pas ce qu'elle a. Alors, qui t'sm'i fiha? Là, je vous entends, oui. Ah, il y a très bien, voilà. Ben, on parlait de pièces de théâtre. Oui. Voilà. Alors, je suis au bal. Les pièces de théâtre, on n'entend plus parler des pièces de théâtre. C'est depuis des années. Hein, ça remonte à 8 ans, mais il n'y a plus de pièces de théâtre hein, qui passent. Mounia. Ah, on n'entend plus. Voilà. Mounia, il faudra prendre place, comme ça on pourra vous voir. Oui, et là vous m'entendez? Oui, on vous entend très bien. D'accord, voilà. Voilà. J'espère que ça va tenir. Parce que c'est bientôt la fin, hein, c'est bientôt. Dans quelques minutes. On peut dire, voilà, ce qu'on peut conseiller, voilà, ce que vous avez à conseiller à donner à cette génération de futurs. Qu'est-ce que vous pouvez leur dire, les conseiller, les encourager, surtout parce qu'ils ont besoin plus d'encouragement qu'autre chose. Oui, je le fais toujours. À chaque fois que quelqu'un débarque dans ce métier, cette profession, qui est une profession à part entière, qui peut nous rendre noble. Excuse-moi, non, c'est noble comme métier. Hein. Excusez-moi, mais c'est noble comme métier. Mais ces lettres de noblesse sont lourdes à porter. Il n'est pas donné à tout le monde. Il n'est pas donné à tout le monde aussi. Ce n'est pas que de la légèreté. Justement, je leur parle toujours de ce que ça demande comme effort, de ce que ça demande comme don de soi. Parce qu'au-delà que ce soit un métier, c'est aussi une mission. Il y a beaucoup de responsabilités dedans. حنا في بالنا يقول لك يشوفوا واحد ما شويه هكذا بيقول لك هذاك سي ان ارتيست خليه mais non voilà حقرين le métier d'artiste mais dans ce qu'il fait l'artiste ça lui demande tout son être toute sa concentration et beaucoup de sacrifices donc les jeunes hadouma je leur parle du métier ce qu'ils demandent est-ce que vous pouvez aller jusqu'au bout moi c'est la question qu'on m'a posée au début est-ce que tu es prête à aller jusqu'au bout j'ai dit oui. D'accord. Je suis là aujourd'hui, je m'accroche, je considère que je n'ai pas le droit d'arrêter. Et c'est ce que je dis aux nouveaux talents et tout ça, je leur dis, vous êtes sûrs, on est là. Vous avez besoin d'un coup de main, on est là. On sera toujours là. Mais sachez qu'il faut être fort et quand vous n'avez pas l'énergie, entourez-vous des gens qu'il faut. Voilà, des gens qui vous encouragent, des gens qui vous orientent vers le mieux. Il ne faut pas s'isoler et rester tout seul face à ce monstre dans cette société, cette situation difficile, que ce soit le corona ou autre chose, ou une baisse de production ou là. Non. Donc, il faut se soutenir et être solidaire et avancer. Et avancer surtout pour mieux réussir. Voilà.
C'est ce que je leur dis, il ne faut jamais se flancher, il ne faut jamais baisser les bras parce que c'est partout, il y a toujours des bâtons dans les roues. Et surtout aussi, la chose aussi que je leur dis, ce que je leur dis toujours, c'est que travailler. Toujours, jamais واحد يقنع بالنيفو اللي وصل له. Il faut toujours يخدم أكثر, il faut Il ne faut jamais dire je suis arrivée. Surtout, ça c'est faux. Il faut toujours dire je dois apprendre encore plus. J'ai beaucoup plus des choses à apprendre. Et apprendre de tout le monde. Oui, absolument. Apprendre de tout le monde. Moi, j'apprends des plus jeunes que moi. J'adore. Ouais. On a une seule vie, on ne peut pas tout apprendre à la fois, on a cette expérience. Le proverbe dit il faut tout un quartier pour élever un enfant. Voilà. Donc, il faut de tous, voilà, de tous les côtés, les gens doivent, parce qu'on a tous besoin d'encouragement, on a tous besoin de conseils, parce qu'on aimerait bien un enfant de 10 ans, il pourra nous conseiller, pourra nous servir à quelque chose, nous sauver. Hein. Il ne suffit pas de là parce qu'il est petit. Ce sont des possibilités. Et un artiste, en fait, il faut qu'il soit à l'écoute de tout ce qui l'entoure. C'est comme ça qu'il peut durer dans le temps, c'est comme ça qu'il peut se redécouvrir lui-même, créer toujours. On n'invente rien, tout est là. On ne fait que transformer les choses. Hein. Non plus sous-estimer, parce que quand des artistes, le fait qu'ils vivent difficilement, ils sont, ils sont déprimés, ils n'ont plus de courage de terminer, d'avancer. Voilà, ils disent c'est bon, on arrête, on n'est pas arrivé, on n'a pas réussi, on n'est pas à la hauteur. Surtout, ils disent qu'on n'est pas à la hauteur, alors que non. Ah, ça, c'est autre chose. Ça, c'est une crise existentielle. C'est remettre l'artiste qui est en soi, remettre l'artiste qui est en soi en question. Ça, ce sont des phases qui nous viennent souvent et heureusement. Pendant le parcours, ça nous permet de rebondir et d'avancer, de progresser. Ça veut dire qu'on est en train de sauter à notre niveau. Ouais. Donc, c'est un conseil les jeunes artistes, à tous les jeunes en général, il n'y a pas que les artistes, à tous nos jeunes, les futurs talents. Moi, je suis coach. Quand j'ai pas trouvé de تعبتي بصح لحقتي الحمد لله مازال كي تلحقي dû apprendre لحقتي مازال كي تلحقي non مازال انا pour moi j'ai 14 ans انا في عمري 14 alors moi j'ai 10 ans je considère ça comme ça parce que un artiste c'est quoi, c'est un enfant un peu géant. C'est comme ça que je les vois. En fait, un artiste, il faut pas qu'il perde son côté enfant. Ce côté-là, il faut qu'il le développe. C'est ça, là. Voir son côté innocent. C'est voir le monde avec les yeux d'un enfant, le ressentir avec le cœur d'un enfant. Parce qu'il est là pour faire rire tout le monde et pour faire pleurer tout le monde. Voilà, ils vivent. Parce qu'ils disent, le comédien. Tout à l'heure, vous avez dit, on ne peut pas vivre sans l'art. L'art est vital. L'art est vital. Et donc, voilà, fait partie de notre vie. On ne peut pas vivre sans l'art. On a besoin de vivre de l'art. Parce que là, on a besoin d'écouter des chansons, on a besoin de lire, on a besoin de regarder un film, on a besoin de chanter, on a besoin de danser. Donc, on a besoin de voir de la peinture, de belles murailles partout en Algérie. De créer, on a tous besoin de créer. Tout ça, c'est dans le sens, on peut dire. C'est dans le son. On est tous artistes et on a tous besoin de l'art pour vivre. Pour vivre heureux, tout simplement. Tout à fait. Voilà. Merci Mounia. Merci Mounia. Voilà, très ravie de faire votre connaissance. J'espère se revoir très bientôt. Inch'Allah. J'espère tout cœur. Vraiment ravie d'avoir fait votre rencontre. Inch'Allah. De plaisir partagé. Inch'Allah. Tout l'honneur est pour moi, Mounia. Également. Merci. Je vous laisse et je vous dis merci à vous. Merci infiniment. Et vous êtes une femme adorable, magnifique. Et voilà. Bravo.
Sincèrement, je suis quelqu'un de très spontané et je le suis quand j'ai en face de moi des gens qui me mettent à l'aise. On va dire Hekda, surtout, il ne faudra pas changer. Hein. Attention. Pas à mon âge en tout cas. Non, du coup, écoute, il n'y a pas d'âge de toute façon. Il n'y a pas d'âge. C'est à tout âge. Non, pour moi, je vais vous dire une chose aussi par rapport à l'âge. L'âge, pour moi, le temps est une arnaque. Mais Zaki Srira, Shbiki. Le temps est une arnaque. On porte l'âge de son cœur. C'est pas vrai. Les limites n'existent pas sauf celles qu'on se trace nous-mêmes. Oui. Voilà. Et on a une paillette de couleur. Je dis, bah, pour les femmes, paillette de couleur, voilà. Oui. Paillette de couleur, voilà. On est plein qui m'ont on adore la vie, on aime bien tout ce qui est beau, tout ce qui est vie, tout ce qui nous rassure surtout. Hein. Non, n'est-ce pas? Voilà. Donc, allez, on passe, allez, je vous dis, allez, très bientôt, Mounia et Mdour. Maintenant, on passe à Monsieur Milat pour nous dire son dernier mot. Et je vous dis très prochainement, Inch'Allah, Mounia. Inch'Allah. Allez, merci à vous encore une fois, merci. Et à très bientôt. Allez, au revoir, Mounia. Salam, au revoir. Monsieur Milat, voilà. Monsieur Milat Salahuddin. Oui. Le dernier mot de votre conseil, ce que vous conseillez ces jeunes talents qui sont déprimés, les راهم كيما نقولوا راهم يائسين اللي ما يقدروش يقول لك ما نقدرش jamais نلحقوا parce que راهم يشوفوا la situation un petit peu critique, compliquée, ils perdent l'espoir parce que un jeune c'est pas comme un adulte. Des adultes on doit donner, on doit conseiller ces jeunes. Voilà, surtout de les encourager. واش تقدر تقول لهم واش تقدر تعطي لهم واش تقدر تبعث لهم. Voilà, عندك الرسالة تاعك تبعثها. فوالا والله نقول لهم باللي الفنان في اصله يعني عنده كوطي كبير من الصبر يعني كما نقولوا احنا في المسرح نقولوا المسرح مدرسه للصبر يعني لازم يعلمك ديجا الصبر هذه وحده. لا دوزيام دي شوز انت الفنان المهمه تاعو انه يمد الامل للمجتمع تاعو يعني هو اللي لازم يمد الامل ماشي هو اللي لازم يفقد الامل. حنا كي نحكيو على المشاكل تاعنا ماشي باش نرجعوها صوره سوداء وانما باش نغيروا للاجمل. وكاين حوايج بزاف بيان سور ملاح في بلادنا في هذا الكوطي. كاين بزاف عشاق للفن، كاين بزاف مهتمين، كاين بزاف اللي يحبوا يدعموا، كاين كذا وكاين كذا. يعني انا نقول لهم فقط لازمكم الصبر ولازمكم التكوين ولازمكم تكون عندكم ثقافه عاليه وصدر رحب. Voilà. Et surtout surtout ne pas baisser les bras. Bien sûr. Bien sûr. لازمهم يعاونوا روحهم بروحهم. ثاني كيعاونوا روحهم بروحهم. بيان سور هو في طول لي دومين ما كانش حاجه تجيك بالساهل. والفن هو كاع تعبوا باش نلحقوا. الناس كاع تتعب باش تلحق الطبيب باش يلحق كيما نقولوا المستوى تاعو. يقرا حياته كاع هو يقرا جامي يقول عييت. حياته كاع هو يمد ابغي يدير يمد في قرايته اكثر من اللي يمد مع لي باسيون باسكو لي باسيون بعدو يتقاسموا مع لي زوتر ميدسان سي فري او با الانجينيور اوسي تو الموند كيما نقولوا الناس كاع راهي تتعب باش تلحق. الارتيست الدور تاعو كيما نقولوا اي سورتو الارتيست كيما نقولوا هو اللي لازم ينكوراجي الناس. هو باسكو الرساله راهي بين يديه الي اونتر سي مان صح ولا لا؟ هو اللي يأدي هو اللي سولاجي الناس باسكو الناس تحبس من عندك حاجه جديده. Donc, c'est à toi de les rassurer, c'est à toi de les soulager, c'est à toi de les consoler. Et c'est à toi de leur transmettre beaucoup de messages qui m'ont d'encouragement. Voilà. Donc, l'artiste, لازم تكون fort باش الناس يقدروا يتبعوك يأمنوك ويفرحوا بك aussi. يأمنوك فوالا هي باسكو لازم انت الاول يتامن بنفسك. تامن بها لازم تامن واش عندك باش تقدر يامنوا به الاخر واحد اخر
Voilà, donc يعطيك الصحة, Monsieur Milad, ça m'a fait vraiment un grand plaisir de discuter, de parler avec vous ce soir, vous et Aït Meddour Mounia. Inch'Allah, se revoir très bientôt, prochainement. Inch'Allah, نتلاقاو une autre une émission راح نديروا قعدة. قعدة اللي ناخذوا فيها اتاي وراح نحكوا على surtout maintenant on va pas parler de bon un petit peu l'art, c'est vrai. Et tout ce qui est artistique, culturel et tout ce qui est aussi traditionnel, Inch'Allah. Ben, j'espère vous revoir très bientôt. Et yatek saha. Bravo. Je vous encourage vivement. Voilà. Et merci à vous. Allez, très bientôt, Inch'Allah. Slama. Au revoir. Merci. Merci, Slama.